Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиысь эм удысысь 49 ӧнерчиос, со кивалтӥсьёс но, эмсузэръёс но, вылӥ федерал данъетъёсын пусъемын. Нош Ижкарысь кардиологъёс азьланьто ёросъёсын юрттэт сётонзэс. Та нуналъёсы эмдесант Грах ёросэ вуылӥз. Кат тӥясьёс уксёез таланы выль амал шедьтӥзы. Соос адямилэн тыриськонъёсыз вань шуыса пӧечи уведомлениос ысто. Ижкарын аспӧртэмлыко но тунсыко музей усьтӥськиз. Отын Удмуртиын поттэм вань мотоциклъёс люкамын. Туннэ тужгес устооссэ эмчиосты данъетъёсын пусйизы. Лука Крымскийлэн медаленыз, со федерал данъет луэ, пусъемын туннэ Наталья Беккер. Кышномурт паласькись висёнъёсъя элькун больницаын тырше. Ковид кутскем вакытэ ӵапак та эмъяськонние нырысетӥ висисьёс вуизы. Соку тросэз эмчиос паласькись черъёсъя больницаысь ӧнерчиос сямен ик толэзьёсыныз адӟе семьязэс. Туннэ Элькун тӧро вылӥ федерал наградаосын эм удысын тыршись 49 ӧнерчиосты пусйиз. Со врачъёс, эмсузэръёс, санитаръёс, больницаосысь валтӥсь врачъёс. Я искренне благодарю вас за огромный труд. Именно благодаря вашим усилиям в Удмуртии спасено более 141 тысячи человек. От всей души благодарю вас, друзья, за ваш труд. Хочу пожелать всем нам, чтобы история пандемии осталась в прошлом, чтобы медицинские работники могли вернуться к своей обычной работе без авралов и эпидемий. Нош Ижкарысь клиникая но диагностикая элькун центрысь кардиологъёс азьланьто ёросъёсын юрттэт сётонзэс. Та нуналъёсы эмдесант Грах ёросэ вуылӥз. Вероника Ваулина азьланьтоз. Грах ёросысь эмъюртын 40 пала адямиослэсь черод, ваньзы Ижкарысь кардиологъёс доры. Больницаын та сюбег ӧръя ӧнерчизы ӧвӧл, соин улӥсьёс понна та бадӟым луонлык юанъёслы валэктон но басьтыны, эмэскеронъёсты но ортчыны. Левый желудочек. Грах эмъяськонние быдэ вуэмъёсын но пиналъёсын ужась эмчиос вуизы. Врачъёс азьын пуктэм ужпум — висёнэз алямезлэсь азьло шараян, кулэяськисьёсты диагностикая элькун центре ватсаса эскеронъёсы яке эмъяськон вылысь келян. Наша цель, в первую очередь, конечно, набрать пациентов на высокотехнологические медицинские методы лечения и диагностики. Это в первую очередь на коронароангиографию, вот, на аортокоронарное шунтирование, на чрескожное внутрикоронарное вмешательство сердца. «Кардиодесант» акция шаерамы ужа 2015-тӥ арысен. Эмчиос сюлэм но сэр висёнъёсъя трос учыръёсты шараям ёросъёсы потало. Трос пациентъёс, кудъёсыз уг быгато ветлыны Ижкаре, соин ик таӵе консультация сётэ милемлы каньылгес ужаны, малы ке шуоно ковид бере тросэз пациентъёс жалуются на боли в сердце, так шуом, да, и соин ик консультация кардиолога туж кулэ. Мужчины больше и чаще болеют инфарктами миокарда, к сожалению, и сердечно-сосудистыми тромбозами. Ижысь эмчиос озьы ик сюлэм висёнъёсты алонъя но тазалыкез утёнъя лекция но лыдӟизы. Татын гуртоос кардиологъёслы шугъяськытӥсь юанъёссэс сётыны быгатӥзы. Нош сьӧразы тазалыкез утёнъя бичетъёс нуизы. Отын вирзэбетэн курадӟись муртъёслы дэмланъёс, сюлэм висён дыръя мар карыны валэктонъёс гожъямын. Всё равно ваньмыз ведь больницае уг мыно, тазьы кылзӥськиськод, и вроде настроение, вроде малпаськод, ой, кызьы соос верало, лечиться карыны, да, что больницае ветлыны кулэ, кардиологе, сюлэм со туж, и давление адями, каждое давлениен адями курадӟе больше. «Кардиодесант» ар ӵоже 11 ёросъёсы вуылыны чакла. Вуоно толэзе та эмчиос Глазов ёросэ потозы, нош Грах эмъюртын матысь нуналъёсы онкодесантэз витё. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Улосчиослы выль юрттон амалъёс сярысь вераз кун азьмурт экономикалы сӥзем кенешонын. Туннэ нуналысь югдурез лыдэ басьтыса ялэмын вал: одно будоз тужгес ичиез уждунлэн но толэзь ӵоже улыны чаклам уксёлэн быдӟалазы. Нош со валтоз мерлыко выплатаослэсь но пенсиослэсь йылэмзэс. Уго та тыронъёс ӵапак толэзь ӵоже улыны юнматэм коньдонъя лыдъясько. Озьы ик ялэмын вал бюджет удысысь ӧнерчиослэсь уждунзэс будэтон сярысь но. Нош секыт улон югдуре сюрем семьяослы, кылсярысь, анай-атайёс ужтэк кылизы ке, нимысьтыз адресной юрттэт чакламын луоз. Нош вуоно толэзьысен ини юрттэт сётон выль амал ужаны кутскоз нылпи будэтӥсь семьяос понна. Озьы уксёлы ёрмись семьяосысь 8-ысен 16 аресозь нылпиослы пособиос тыриськозы. Шаерын та юрттэтэз басьтыны быгатозы 57 сюрс котыр пиналъёслэн анай-атайёссы. Чакламын луоз семьяысь котькуд адямилы люкам табыш. Со толэзь ӵоже улыны чаклам уксёлэсь бадӟым луыны кулэ ӧвӧл. Туннэлы со 11 262 манет луэ. Юрттэтлэн быдӟалаез солэн ӝыныез луоз. Нош та коньдон но семьялэсь табышсэ прожиточной минимумозь ӧз вутты ке, пособиез 75 яке 100 процентозь будэтозы. Нош кат тӥясьёс калыклэсь уксёзэ талан выль амал шедьтӥзы. Суд приставъёслэн верамзыя, соос адямилэн тыриськонъёсыз вань шуыса пӧечи уведомлениос кылдыто, гожтэтъёсты электрон почтае келяло. Ивортонын сётэм ссылкае пырыса тыриськонъёсты вакчи дыр куспын ворсаны куро. Нош отын банк картая иворез кельтоно. Ӵапак озьы мошенникъёс кие адямилэн вань уксёез вуэ. Пӧечи сайтъёсты суд приставъёслэн вотэс бамъёсызлэсь туннэ висъяны туж шуг, шуо ӧнерчиос. Соин ӵош приставъёс валэкто, соос электрон почта пыр адямиосын уг герӟаськыло. Вань уведомлениоссэс конвертэн почта пыр яке кун услугаос порталысь личной кабинетэ гинэ ӧсъяло. Тудву улэ 20-лэсь ятыр гуртъёс каргуртъёс сюрыны быгатозы. Нош со 1500 пала улон юртъёс но 5000 котыр улӥсьёс, иворто элькун МЧС-ын. Соин ӵош спасательёс пусъё, али вераны шуг на, ваёз-а тудву бадӟым шугъяськонъёс но эвакуаци ласянь дасяськонъёс мыно ни. Нош куазез эскерисьёслэн чакламъёссыя, лымшор ёросъёсын йӧ оштолэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз вырӟоз. Шор но уйпал ёросъёсын толэзь шорын. Шугъяськонъёс кылдытыны быгатоз лымы, туэ со эсэплэсь ог 20 сантиметрлы тросгес люкаськемын. Со сяна, музъем но зол кынмемын ӧвӧл. Тудву ыштонъёстэк мед ортчоз шуыса, южтолэзьлэн пумаз спасательёс шуръёсысь йӧэз пуштытъяны кутскозы. Ужъёс мынозы вить ёросъёсын. Сюмси, Балезино, Глаз но Кез ёросъёс борды туэ ватсаськоз на Кияса. Та ёросэ спасательёс нырысь ик потозы. Удмуртиын быръизы усыкмытӥсь сурымлэсь но ӵынлэсь утиськон службаысь устозэ ӧнерчиез. Вормись тылпу кысӥсьёслэн огъя Россия вожвылъяськонъёсазы быгатонлыкъёссэ возьматоз. Внимание, марш! Игорь Ананьев 20 кило грузэн 17 минут куспын южтӥськыса ортчиз лабиринтэз. Со тём пеймыт тын шедьтыны кулэ вал тылпу ӵынын усыкмем адямиез но поттыны сое. Татын самый секытэз то, что видимость ӧвӧл, вообще ноль, маскамы милям луоз лякылэмын, то есть на ощупь мынӥськом ми. В реальности пожарын со совсем мукет. Татын уже всё равно цель мукет пуктӥськод. Тодӥськод, что соревнование, всё равно кытын ке но чуть-чуть расслабиськод, пожарын секытгес. Со отын малпаськод мукет сямен, куке ещё тодӥськод, что вань пострадавший, куке тыныд верало, тынад пыремед уг луы сразу. Ещё если уд тодӥськы на, отын кӧня адями и кытчы со пегӟемын. Вот самый со секыт. Вакчи дыр куспын тылпу ӵын пӧлысь адямиез шедьтыны улос ӵошатсконлэн одӥгез люкетэз луэ. Быгатонлыкъёсты возьматоно на спортын но тодон-валанъёсын, теория люкетын. Газодымозащитникъёс кулэ пожарной охранаын нырысь ик адямиосты оскалтыны но утьыны, куке соос сюризы тылпу пушкын ӵын пӧлын кыльыса. Ортчем ӵошатсконъёсын кужымзэс эскеризы 32 спасательёс. Вормись огъя Россия вожвылъяськонэ пыриськоз. Лиана Слесарева, Елена Обуховская, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош быръёнъёсъя элькун комиссиын куара сётон кампаниялы дасясько. Туэ сӥзьыл Удмуртиын улӥсьёс быръёзы Элькун тӧроез, Кун Кенеше но муниципал округъёсы депутатъёсты. Федерал катрадлыкъя куара сётон куинь нунал кыстӥськыны быгатоз. Но Удмуртиысь комиссия федерал ЦИК-е быръёнъёсты кык нунал куспын ортчытыны ӵектонэн вазиськыны малпа. У нас 11 с лишним тысяч членов участковых комиссий и территориальных комиссий, ну, разных комиссий разного уровня. Это прежде всего люди, которые основной вид деятельности, они работают где-то, они, значит, находятся в трудовых взаимоотношениях, и работодатель не всегда идёт на то, чтобы раньше ещё дополнительно один день давать вот для этих мероприятий. Мукетыз муг дышетон радлыкез уретонэн герӟаськемын, валэктӥз Вениамин Соломенников. Та ӵектонъя йылпумъянъёс тодмо луозы гужем, быръёнъёсъя кампаниялы кутскон сётэм бере. Шаркан ёросысь быгись калык одӥг кужым кадь басьтӥськизы гуртазы Илья пророклэсь храмзэ ӝутон борды. Татын ноку но черксы ӧй вал, нош вашкала дыръёсысь история ужъёс Быги гуртэз мурт язычествоен пачылмемын шуыса пусйизы. Храм ӝутонлы кичӧлтӥсьёс луизы асьсэос улӥсьёс. Ужъёс 2017-тӥ арын кутскизы. Туннэ черксылэн липетэз но вань ни, но йылпумъяны дорозь кема на. Со, во-первых, чебер, туж юн и туж дуно. Туж дуно. Пумозяз сое вуттыны туннэ, мон малпасько, 20 миллионлэсь со ичи уз усьы шуыса. Туннэ вот кӧня просто калык кызьы пыриське, кызьы, вань сыӵеосыз, кудъёсыз вот адямиос пенсия басьто, кыл сётӥзы и лыкто и ваё. Вань сыӵе адямиос, кудъёсыз лыкто, нимзэс но вераны уг лэзё. Вот сёто, тани мон тӥлед 100 сюрс вайи, мон ачим отын вераськемын, вылӥ Инмарен вераськемын, асьме вискын, но кытчы но эн гожтэ, но кытчы но эн вералэ. Удмуртиын кык толэзь куспын «Пушкинская карта» программая 21 сюрслэсь ятыр билетъёс басьтэмын. Туннэ шаерамы та проектэ 75 лулчеберет юртъёс пырисько. Озьы пиналъёс но егитъёс дун тырытэк ветлыны быгато театръёсы, филармоние, музее, кинотеатръёсы. Россиын лэсьтэм киноосты учкыны луонлык кылдытэмын туэысен. Кинотеатре билетлы картаысь 5000 манет пӧлысь 2000-сэ быдтыны луэ. Лулчеберетъя элькун министерствоын пусъё: Ижысь кинотеатръёсын сяна, «Пушкинской картая» лыктӥсьёсты возьмало Сарапулысь, Кизнерысь, Эграысь, Можгаысь, Кезысь но Якшур-Бӧдьяысь муниципал кинозалъёсы. Выль адӟытонъёсы тодмо артистъёсын, ансамбльёсын пумиськонъёслы дась Алнаш ёросысь Улын Сырьезь гуртын но. Татын лулчеберетъя выль юрт усьтӥськиз. Ужъёс «Культура» йӧскалык ӵектос улсын мынӥзы. Нош солэсь азьвыл гуртоос кӧня ке ар огинэ люкаськон интытэк улӥзы, концертъёсты но огдырлы вунэтоно луизы. Саркагурт, Писейгурт, Сырьезь. Куинь гуртлы шуыса тани тазэ виль клубез тани пуктӥзы. Апрель толэзе кутскизы вал, 2021-тӥ арын, и тани вал солэн уже открытие. Гурт калыклы но со туж бадӟым шумпотон. Артистъёсты возьмало городысь, тани Айкаез, Италмасэз. Асьмелэн но сценамы ӧй вал бере, тазьы выступать карыны тоже мӧзмемын вал ини. Нош Ижкарын туж аспӧртэмлыко музей усьтӥськиз. Отын Удмуртиын поттэм мотоциклъёс люкамын. Кылсярысь, «Иж-Планета Спорт». 70-тӥ аръёслэн шораз таӵе мотоцикллэн кузёез луон малпанэн улӥз котькуд пияш. Музейез усьтыны луонлык сётӥз Кожуховъёслэн коллекцизы. Соос, атай но пиез, быдэс улонзы ӵоже Ижкарысь заводын поттэм мотоциклъёсты люказы. Нош музейез кылдытӥсьёс, со бадӟым команда луэ, миым проектсы вормиз туристический акселераторын. Табере татын возьмало быдэс Россиысь туристъёсты. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.